Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Bismillah, masya Allah, la yazuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasriqus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He, kenroku tu melo lao mennang." Naseng Puang Allah Ta'ala, "Yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu. Walau kuntum fi burujin musyayyadah." Namu to ko melo makkalicubbu, naseng Puang Allah Ta'ala, "Yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengintaimu," kata Allah. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun." Iyaro amateangnge naseng Nabitta siddi pintu, babang, wa kullun nas dakhiluhu, dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, tapi he, iya naolai alena tomatoatta almarhumah Isunre binti Lamalle, melo maneng mui ola. Cuma persoalannya kapan, di mana, apa penyebabnya, itu menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahasiana Puang Allah Ta'ala. Demi nerussengi makkeda niga yolo. Iya. Tapi iya kuweddingi taroni idi nallo yolo. Jadi, kematian itu tidak ada yang tahu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kapan, di mana, apa penyebabnya, itu menjadi rahasia Allah. Iya. Iyaro makkokkoe idi to mattajeng mani arisang, Pak Ibu. Iya, Pak Ibu. To mattajeng mani arisang makkokkoe. Iya. Akko mutoto jokkata, jokkata, Ibu. Naumungka si Ibu mangokko masigina. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mate ya. Iya. Beginilah kehidupan kita, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sehat-sehat maneng moki, Pak? Alhamdulillah. Oh, iya, lo bisa di Bapak. Bapak? Ya, sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Iya. Namu degaga dui, Pak, yoko to sehat. Alhamdulillah. Iya. Ibu di? Namu degaga dui, yoko to sehat, Ibu di? Kira-kira kegai tapilih, Pak, Ibu? Degaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Dua-duanya tapilih. Oh, iya. Ya tu makanja ya, Ustaz, mega dui na to sehat. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kemanapun engkau berada, kata Allah, kematian akan senantiasa mengikutimu. Jadi tabehe. Aja ne tellau ya mateangnge, Pak Ibu. Pak Ibu. Aja ne tellau ya mateangnge, Pak. Biasa toje tu ibu-ibu ya ko masussa di pakkalinanna, biasa di massu adanna. Ai, ya ko mopponi sussa, ulebbireng mani matewe. Biasa ki? Biasa ki? Dek, jujur bawang ni, jujur bawang ni. Iya, biasa gar ibu. Ih. Tassalani jama-jamang yang katoni nanae melo suro melli motor, akhirnya jadi pura mattimbang. Jadi pura timbang gabah. Iya. Biasa ni massu ada, ya ko makkuni sussa, ulebbireng mani matewe, tabehe. Iya, ternyata iya na ada-ada, Pak Ibu, nacciangi agamata. Ibu. Oh, Besti. Nacciangi agamata, Bunda. Napaguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi, apa lagi? Angkat tangan kita, ya ko engka masussa pakkalinoangnge, mohon kepada Allah, kata Rasulullah. Mohonkan doa kepada Allah, "Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li." Tapalani? Tapala. Ibu, tapalani? Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li. Eh Puang, yako maega deceng napapole iye atuo-tuongengngi tapatuoka. Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li, tapi nayakia yako maega deceng napapole amateangnge Puang ini mani. Ya, inilah yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya, tapaham, Ibu? Ayo. Tapaham ini? Ayo. Jangan sampai maccarama, maccarama. Iya. Iya, na tabawa rewa. Iya. Oh, iya, ko masussa-sussa pakkalinoangnge mohon kepada Allah, eh, Puang. Tapa bahasa Indonesia ni. Iya, ko de tapale bahasa Arana, iya, Ustaz, weh. Aduh, dunia nu, Ustaz, memori matoa ni. Ponno ni memori, Ustaz, de na yulle mapala iya ko bahasa Arab. Wedding ga pa bahasa Indonesia, Ustaz, bisa. Wedding ga pa bahasa Ogi, Ustaz, wedding. Ini mani. Wedding ga pa bahasa Inggris, Ustaz. Yes. Pokoknya ini mani. Eh, Puang, ya ko maega deceng napapole iya atuo-tuongengnge tapatuoka. Tapi nayakia ya ko maega deceng napapole amateangnge ini mani. Diserahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jajan tello ya amateangnge, Pak, Ibu. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walau kuntum fi burujin musyayyada." Kemanapun engkau berada, sekalipun engkau bersembunyi di dalam benteng yang tinggi dan kokoh, kata Allah. Dia ketawa di tempat-tempat bawang itu, tapi pas ya, tapi. Iya, Pak, ya apa tu ditunda-tunda bawang mi de to gora-gora. Kita melo tulung kuat ini. Iya, Pak. Akkada mokka iya ko de kuillau iya de napattetta iya. Padahal mamminya ni kasi tappana, Ustaz, de muna aga ro pengertian taro makka pattetta itu kasi kipas. Oh, iya, makanya begini. Iya. Katuda-tuda mi. Idi napai gora-gora. Ayo. Kanjani ro. Ita be perjanjian ki jolo gue. Tette siaga to paja. Iye. Oh, ini mani setengahna sera to paja, de? Oh, hanya setengah de. Sekarang ini mani. De, Pak, de. 15 menit sebelum jam 9 to paja. Iya, Pak, de? Oke, Pak, de, tette sera to paja. Oke. Aja sinala ndadapi matu tette sera. Tambai, tambai, Ustaz, tambai. Jelas perjanjian memang di jauh. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena almarhumah Sunre, Pak, Ibu, engka dua natajengngi alena tomatoatta. Yang pertama adalah kan ya doi. Iya. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap anaknya berdoa di dunia. Engka anakna? Ganro, ganro. Ya? Oh. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya," ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan dosanya kedua orang tuaku, ya Allah. Sayangi, ya Allah. Maka di setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tuanya, Masya Allah. Bukan cuma untuk alena wijanna almarhumah Isunre tomatoatta, tapi untuk idi mana, Pak, Ibu. Ternyata itu tomatoatta, tomateta, Pak, Ibu, siddi tu nataja pole ku idi wija-wijanna adalah doa. Makanya setiap saat kita harus mendoakan kepada orang tua kita, eh, Puang, taddampengi kasi dosana dua pajajakku, Puang. Luaskan kuburannya, ya Allah. Hindarkan dari siksa kuburanmu, ya Allah. Ya Allah, tapancaji kasi kuburu'na teman-teman surgamu, ya Allah. Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Alena almarhumah Isunre malam ini, Masya Allah, menghadap kepada malaikat. "Malaikat, ini cahaya dari mana? Mapa je nakua je terranna je kuburuku e? Mapa je nakua loanna je kuburuku e?" Apa kata malaikat? "Eh, Sun, paddoanganna." Ini perasaan. Ya kan keren-keren ni cedde Rasul. Makkeda malaikat. Makkeda malaikat, "Ya Busun, anakta napasipulungangi tau." Masya Allah, terima kasih banyak, Nak. Millau doang, Nak, mupasipulungang tau, Nak, murampe-rampeang ayatna Puang Allah Ta'ala, Masya Allah. Iya, na tudang-tudang Taiwan ni, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Oke deh. Pak Takal, ya. Insya Allah. Kalau beliau ini saya kenal sebagai pengacara handal di Kabupaten Tebo. Ya. Oke, baik. Oke, baik. Masya Allah. Iya. Pertanyaannya kemudian, kegani gangkanna caramae? Wallupai Puang. Oh, sun, sun, sun. Masya Allah. Makanya alena almarhumah. Malaikat ini cahaya dari mana malaikat? Mapa je nakko je terang aja kiburuku e? Mapa je kasi nakko luan aja kiburuku e? Makanya malaikat, "Eh, Busun, anakta napasipulungang itu. Naillau doangangi, narampeangi ayatna Puang Allah Ta'ala, narampeangi hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang menjadikan Allah ridha. Inilah yang menjadikan Allah memerintahkan kepada malaikatnya untuk memberikan penerangan yang luar biasa terhadap Ibu Sur." Masya Allah, terima kasih banyak. Tabe, Pak Ibu, iya na tudang-tudang Taiwan ni kami napurio Puang Allah Ta'ala. Iya. Engka dua tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa, mappabotting keluarga, mappabotting bali bola. Engka ki tudang-tudang na narampe moyo ko tu ayatna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, iya na tu tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala. Makanya alhamdulillah, mega ni tu makkokkoe tu mappabotting, Pak Ibu, sipulung-pulungi, we, na dilakukan pengajian, Masya Allah. Ternyata dua tudang-tudang kami napurio Puang Allah Ta'ala. Tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa. Yang kedua, tudang-tudang nasaba sara kininnawa. Lele lo ri pammasena keluargata, engka ki sipulung-pulung. Nairampe moya ayatna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya na tu assipulung-pulungeng kami napupurio, kami napupuji, naseng Puang Allah Ta'ala. Saking napujinna Puang Allah Ta'ala tudang-tudatta iwenniewe, nobbi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Kat! Malaikat. Kat! Engka tu atakku okko barugaewe. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama, sipulung-pulung itu maringkalinga takziah. Kata Allah, nokko sabbiwi malaikat, sami'na wa ata'na, ya Rabb, perintah dilaksanakan. Masya Allah, iya na tudang-tudatta iwenniewe, Bunda. Nasabbi malaikatna Puang Allah Ta'ala. De nasabbi bawangi, tapi nayakia millau doangi malaikat. Apa kata malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engka yawana tendae tudang-tudang maringkalinga nasihat agama, ya Allah. Iyaro yawa bolai Puang. Ya. Makkedai malaikat, padonganna sininna atatta iyaro engkai maringkalinga nasihat agama, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Dipatasalai onro tudangatta, Ibu. Ibu. Dipatasalai onro tudangatta. Pura yaddampengi ni dosata okko Puang Allah Ta'ala. Inilah istimewanya. Iya. Bahkan apa kata Rasulullah? Sininna iyatu onna talalloiye, Pak Ibu, semua yang kita lewati tadi itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nasalaiki sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah. Amin ya Rabbal. Makanya semakin banyak kita tempati mendengarkan nasihat agama, semakin maega tonroi maringkalinga ceramah agama, akan semakin banyak yang akan membela kita nanti di hari kiamat. Maka ega sabbiki, okko ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iya ko macilakaki nattamaki neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Iya nasabbitta iwennie mangolo ko Puang Allah Ta'ala, ye Puang. Mage nangka tatta iyaro i Wati, de tu aseng Wati ko ya. Mega. Oh, de tu. Ang dece de tega. Mage nangka tatta iyaro i Wati, petta-petta me ko nyaraka paccallata, Puang. Saya ini saksinya, ya Allah, ya sabbinna, Puang. Pernah satu malam, ya Allah, dia hadir ikhlas, ya Allah. Datang mendengarkan nasihat agama. Saya tidak rela, ya Rabb. Saya tidak akan tinggalkan, ya Allah, sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surgamu. Alhamdulillah. Masya Allah. Jadi pada moto itu, Pak, okko ilaleng ni masigi itu mau berjamaah ki. Iyanatu biasa ko to massempajang ko masigi to lette-lette nasaba magi. To melo maka iga sabbi matu ku ri sri murinna Puang Allah Ta'ala. Nangka toha tau naongkoi onroangnge micai apa ko tallana micai. Itu kapang gaga keluarga. Ah, mega. Tapi, Pak, aja kita. Aja kita ongkoi sama magi. Cedde ladde mi sabbitta ri sri murinna Puang Allah Ta'ala, Pak. Lette-lette ki. Iya. Micai apa ko na terlambat ko gitu. He. Masya Allah. Iya. Mudah-mudahan, Pak. Iya. Setiap letteki massempajang saja kita melaksanakan ibadah kebaikan di hadapan Allah, maka tempat yang kita tempati itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tollisu si. Tabe. Jadi, alena almarhum mai sunre iwanne, Masya Allah, ongkang-ongkang kaki di alam barzakh. Nasaba iya alena almarhum tabe, Pak Ibu, ya. Ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala. Ipalele onroang mi. Karena kita ini manusia awalnya dari alam arwah. Kita semua ini dari alam arwah, Pak Ibu. Jadi, atau ada yang dari alam gaib? Dari alam arwah lalu kemudian dipindahkan oleh Allah ke alam rahim, Besti. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari. Hah? Makanya? Oh, tabbalik nih, eh. Salah cedde mi. Itu artinya fokus di jamaah. Selama 9 bulan 10 hari lalaki ko babuana indo. Tapi inilah yang menjadikan kita harus memuliakan orang tua kita. Oh, Pak. Oh, Pak. Liwat tu kasi sessana makkunrai, Pak, liwat tu tena babuana. Bahkan di masa ngidamnya perempuan itu, Masya Allah. Liwat sessana tu makkunrai, Pak. Ih. Bahkan engka makkunrai mangideng iya pada makanja pappinadinna iya korita lakkainna menre ko coppo'na lamari. Itu gaga keluarga. Itu gaga keluarga. Masessa makkunrai, Pak. Inilah yang menjadikan kita sehingga perintah Allah, "Weh, muliakan ibundamu, muliakan ibumu." Nasaba magi ri wettutta ko ilaleng babuana indota, Pak, liwat tu kasi sessana. Masa ngidamnya, Masya Allah. 2 sampai 4 bulan. Tanganna tammanya tinrona itu gaga kasi. Iya. Nappa iya itu makkunrai ko mangidengi di masa-masa kehamilannya. Agi-agi naita itu melo nanre. Iya. Jadi, manontongi televisi, napudangi lakkainna, "Opa," makkedai lakkainna, "Eh, maga siko sayang?" "Meloka manre hamburger." Makkedai lakkainna, "Asenna lagi tu, nappa wangkalinga aja tu manonton televisi." Tapi ternyata, Pak, menurut ilmu kesehatan, ya, ku engka naeloki tu makkunrai mangideng itu mattampu'e, penuhi, Pak. Agi-agi naeloki, Pak, tapaggangkangi nasaba magi, kapan tidak terpenuhi akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahim. Opa. Opa. Tangkalinga maloloe, maloloe, na yapo macoa ya. Iya, malolo-lolo tangkalinga. Iya, tapi. Iya, agi-agi naeloki itu makkunrai yang sementara dalam keadaan hamil, penuhi, Pak. Kenapa? Karena akan mempengaruhi janin yang ada di dalam rahim. Itu menurut ilmu kesehatan. Ya. Di masa 7 sampai 8 bulan, 6 sampai 8 bulan, kasi. Asseje ni kasi jokka. Ya, ku melo itu dengan standar sampai pi jolo na makanya. Oh. Batina kasi sesana kasi. Pada saat melo siki masumi tataja pa ibu, menneng weddingi papile. Tomatoatta, makkeda, "Weddingi salama anakmu tapi iko mate." Apa katanya? Apa jawaban mereka? "Taroni. Asala salama mui anakku, taroni aja yang mate." Masya Allah, begitu perjuangannya ibu kita. Masessa. Masusaki mita tajang, Masya Allah, makkeda ki pajani sessa de'pa. Isessa mopi. 1 sampai 4 tahun, 5 tahun. Ini juga pada-pada aku berarti. Iya. Tama siki TK, makkeda ki pajani risessa kasi tomatoa, isessa mopi ka, isessa mopi, Pak. Maccio toi kasi, mate ka. Alhamdulillah, we SD ni anakku pajani ro kapang isessa tomatoa. De. Mabbaju merah putih tu. Ibu di. Tama si SMP makkeda pajani sessa de, de pada paja. Yang terasa. Jemput antar jemput. Tama si SMA makkeda ki pajani depa. Suruh melli si motor. Kutunu nasa bolai ko de melli motor. Oi, kalau mengata kasi kain rangin. Terus ki minrang ko rentenir ya. Magi anakta. Alhamdulillah, makkuliah ni anakku. Pajani kana sessa de. Isessa mopi, Pak. Tattamba mani hatta, Pak. Pak macca ni. Oe, napoto mani di siratu, nappa nakadi. 10 kali. Iya. Maksudna millau di 1 juta. Alhamdulillah, wisuda ni anakku. Pajani kan sessa tomatoa, Pak. Melo sibuk. Makkeda tomatoanna tareng na pabottiko. We, pura pabotting, alhamdulillah, we, puang, alhamdulillah. Makkappuni kasi anakku. Kira-kira pajani kan sessa tomatoa, Pak. Isessa mo. Ikabuaka siappoina mawasiki lo boleang ke appotane. Appotane. Degaga pajana iya pa napaja sessa tomatoa, Pak, mate pi. Masa mate melo mopi sessa ya. Ih. Mate ni tomatoa melo mopi sessa, pekkogi carane sessa tomatoa esa. Tapi yang pertama, bagaimana orang para nasaliki tomatoa tapai. Iya, aja kidang kata lagi. Iya. Satu ketika tuda-tudangi Nabitta sibawa sahaba'na, makkedai Nabitta, "Sahaba, melo goga mussengi, melo goga mite ahli neraka berjalan di atas dunia," kata Rasulullah. Apa kata sahabat? "Betul ya Rasul, melo kami te." Makkedai Nabitta, "Lihatlah mereka, anak yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya, itulah ahli neraka yang berjalan di atas dunia," kata Rasulullah. Tabe pakuling, Pak, maparingerrang, Pak. Engka gamangka si waramparang nasaleki tomatoatta, aja kinang katallagai. Nasaba magi, iya ko tallagai waramparang tomatoatta, dua dosa, tiga dosa besar yang kita perbuat, berdosa kepada Allah, berdosa kepada orang tua, dan berdosa kepada saudara. Dosa loppo maneng, Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bah, pura-pura istighfar, mohon ampun kepada Allah, salat tobat kepada Allah. Iya. Ya, sebenarnya mau kena sampai tobat. Niatnya usalli sunnat taubah rakaataini mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Iyarega, ibu, melo ka massempajang toba ronda kepada Allah. Napaguruki anre gurutta, ko massempajang toba ki, kapan waktunya bisa, Ustaz? Iya, makanjai antara maghrib dan isya. Iyarega sebelum sholat tahajud, ya, sebelum motoki matu massempajang tahajud, Ibu. Di, Ibu, biasa menemuki moto tanga benni. Motoki maga. Tappa langsung tona semua moto teme. Tapi de'na iya manenna to matinroi, Pak, yaleng nikma itu, itu temewe nikma naseng to panritata. De'na iya manenna to matinroi yaleng nikma itu temewe ko Puang Allah Ta'ala. Ternyata iya tu temewe, Pak, alarm nalengi Puang Allah Ta'ala. Rata-rata ko to moto, Pak, teme jam 1, jam 2. Ternyata alarm nalengi Puang Allah Ta'ala, makanya, he, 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 he. Oto nako. Ih, de'na iya manenna to matinroi, Pak, jadi sukkuruki iya ko moto ki matu tambani teme, Bu. Iya. Oh. Ih, iya ko moto ni teme, he, he. Tabe mala na tiwa jenne. Ya ko purani teme maksudna. Tapi de apa je idi biasa. Kenne je moto ki teme de na tettutu mate to teme tu. Padi, pura lupa bawang, apalagi ko ilaleng ya saya kamar, tappa lupa bawang mi menre. Ternyata alarm yang Allah berikan kepada kita. Jadi, sebelum sholat tahajud, mala na tiwa jenne pura ki massempajang toba ki jolo. Saya berniat sholat sunnah toba dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, paguru kita panritata di rakaat pertama, baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Iya. Cuma hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafirun. Biasa de namelo cappu. Iya, tapi. Iya. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد. Mappikkiri jamaah, matessanako, de namuruntu cappa'na. Iya, hati-hati ko tabaca itu Qul ya ayyuhal kafirun. Iya. Di rakaat kedua baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Purana ki sujud roko, barasalnya, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Angkat tangan kita mohonkan kepada Allah. Eh, Puang, ada pun kasih dosa, ada kasih lima. Menangis di hadapan Allah di tengah malam, menyesali dosa-dosa yang pernah kita perbuat, eh, Puang. Terri ki tengnga benni. Ada pun kasih dosa, ada kasih limakku, iya, ada kasih limakku, mega ladde kasih dosa, ada Puang. Biasa kasi nala bawang mi nacoba, nacoba rambutanna to, de nawaja. Ini mana nih, mana nih? Dek, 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 mapparengngerang mabbaji. Dek, boleh? Mapparengngerang. Engka pabalu rahe, biasa mengaku di. Engka pabalu rambutan pura kutanai makkadaka, wa, mapanya natuli testelli itu, timbangatta itu madosaki. Nasa pekkogi jenasa nak deko stelli. Tassiddi oto naseng leppa na maccoba sikilo. Rogi ka naseng nako deko stelli. Iya, makkada kowe, oke, iya ko urusan lino cocok ni, tapi ko urusan akhirat madosa ki naseng aga na musti goreng ina. Makkada kai di bisa. Deh to na melo. Naseng ai taro ni. Ayo, Bu. Ayo, ayo, coba nih. Mohonkan kepada Allah sininna lanro aleta, setelah sholat taubat, mohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udah? Iya, ya ko pura naki massempajang toba, ya nappa naki massempajang tahajud, lanjutkan dengan sholat tahajud. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tulis sih. Jadi tabe, yang utama iya naharap alena tomatoatta khusus almarhumah Isunre iya wenniwi, yang paling utama natajang alena tu paddoanganna adalah paddoanganna wijanna. Iya. Tabe, iya tomatoatta iya labae yang sekarang berada di alam kubur, yang paling utama natajang paddoanganna, paddoanganna wijanna. Jadi aja ki nengka tallupai tomatoatta, Pak Ibu, aja. Makanya tadi di anakta, Pak Ibu. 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 Tadi ukur kasih anak, ukur semangatna. Aja lu matinro lah, aja lu matinro. Itu tawamu panada. Iya. Kak Ji itu koto mata Asia tellu mi itu beppa. Iya ko tania cantik manis, panada. Iya ko tania panada, jalangkote. Iya lo na ustaz e. Sikaporo. Sekkada kemana je yolo. Onde-onde. Iya, napannang ko onde-onde. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tanya ta bunda. Iyanatu anakta mate pi wijae nappa paja mi lao doang itu nonton. Iya, ayo. Paja pi tu wijae, mate pi wijae nappa paja mi lao doang. Makanya tadi di waktu bicuna tapassikola agama. Iya. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Anana amupi, biccu mupi, tuli pagguruni okko pa ustaz, okko masigi. Masya Allah. Mate pitu wijae. Nappa pajaki nello doang. Iya ko lakkaitta mani bunda. Aduh. Ayo, Bu. Aja muta harap ladde lakkaitta melo doang sampai mati. Tahu, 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 tahu. Apalagi mate, mate malolo mopi. Pada mana kita mate? Ih. 2-3 bulan wade mopi terri koe bener. Ada poin kasi dosana kasi baineku kasi po. 5 bulan kemudian wadi jaji macan. 7 bulan kemudian wadi jaji bo. Tapi bunda melo ka makkutana, kira-kira ko pura botting nello doang mopi ka to de? Hehe, idi moto tu makkeda de na. Baine barunna man. Anakta mi wedding mi lolong. Makanya tadi dia. Tapassikola agami, tapattama pesantren. Nasaba magi, de nangka napaja tu jami doang Bapak Ibu. Ustaz, iya najaro kasi anakku satu, ih, kusuro kasi lo mengaji, Ustaz, lo mi mannange-nange, Ustaz. Engka gondrong nange-nange yang apa? Iya. Engka najaro kasi pappatarang atu, Ustaz, iya natawarewa. Di, siakan ni? Niki itu saja walengi. Ibu, engka si pappatarang ati walengi. Tabe di. Setiap anakta motoi takatenniwi ulunna. Oh, Ibu. Katenniwi ulunna anakta. Ulunna. Ulunna anakta, Ibu. Ulunna. Pappakatarang ati. Makkedai Imam At-Tamimi bacakan dua surah. Surah Al-Qadar. Tapalamo surah Al-Qadar? Inna anzalnahu fi lailatil qadr, dan seterusnya. Yang kedua, bacakan surah Al-Kautsar. Masya Allah, tapala maneng ya. Di. Jadi iya ko ele inamoto na anakta tabe takatenni ulunna. Anakta. Bacakan dua surah ini, insya Allah apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surah Al-Qadar dan surah Al-Kautsar. Tapala mana moto? Iya nih. Iya, na tabawa riwayat. Di, Udi? Iya, na tabawa riwayat. Iya nih, padoang apa patarang ati. Iya. Oleh karenanya tabe he, iya tu anakta, tabimbingi, tabine, tapassikola agama, nasaba magi, itulah yang akan selalu mendoakan kita. Alena almarhumah Sumre ongkang-ongkang kaki di alam barzakh malam ini, Masya Allah. Kanja pagaja pale, okkoe we. Nabi manenni jamaah Al-Ikhlas. Cocok ni jamaah Al-Ikhlas. Apa, Mak? Nabi manenni jamaah Mukhlisin, makkeda almarhumah Isunre jamaahna. Masih Al-Mukhlisin. Lo manenni, Pak. Lo manenni, Pak. Maka kanja onrongnya okko ini. Masya Allah. Nabi ni paccama. Nabi toki, Bang. Iya, so. Apalagi cama memang nyalina. Ona, petta cama loni maina, maka kanja onrong. Bagi mereka yang amalnya luar biasa di dunia, bagi mereka yang selalu berbuat baik di dunia, maka dia akan mengalami kenikmatan yang sangat luar biasa di alam barzakh. Itulah sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate, pada-padanna alena almarhumah. Wah, mapa to sengeng Ustaz makkeda makanja pura kata ita-ita. Makkega to pole Pak Ibu sidang jamaah. Iya ko tau maja. Kalau matasi ya kendo je bulan me. Pasti makkeda iya. Isun. Majasi Pak biasa tu natuo. Tapi buktinya bahwa beliau adalah orang baik, engka ki baik. Dengan ikhlas engka ki tura-tura Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah nasaba magi. Kita bertakziah di malam ketujuhnya almarhumah. Ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wa in kanat salihah, iya ko tau makanja mate kata Rasulullah. Ri wettunna purani idio alena almarhum. Lalu kemudian ipawalungiwi, ibawai loko masigi. Pura sampajangi apa kata almarhumah? Qaddimuni. قدموني. Ya Allah. Ya, waktu ku anak-anak, iya, Ibu, biasa untuk ka magguru mallabo. Iya. Cuma ko takkala menre biasa saddakku, Pak, de' nulle menre, de' nulle no. Takkacilla yase biasa. قدموني، قدموني. Iya, ko tau makanja mate napudangngi keluargana, "Eh, amure! Eh, puceng!" Terus masa puceng? Iya, sapuseng. "Eh, puceng! Pasigaki na namu bawa, pasigaki na. Pasigaki na." Iya, ko tau makanja mate, naillau iya ko iyaro tau bawae lo ko ri kuburu'na, nasaba, "Eh, na, pasigaki na namu bawa, pasigaki na." Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko tau makan, tapi iya ko tau koro-koroang mate. Ibu, tau semiasa tau koro-koroang. De'pa. Ibu. وإن كانت غير صالحة, iya ko tau maja sipa mate. Tau mega bombe'na mate. Ibu. Itu bombe'ta. Itu, itu, itu. Makkedai Nabitta, "لا يدخل الجنة قاطع رحم," tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. De' nawedding tama suruga, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qati'ur rahim, iya engkai bombe. Ibu, niga engka bombena? Akka memang ni jaritta je. Eh, tabe bunda di, tabe bunda di, apa tu bapak-bapak, de' tu tugasi bombe-bombe ko bapak-bapak, ibu-ibu itu. Mata mampai mapparengngerang, inilah tujuannya takziah. Tabe, iya tu takziah, tania untuk tau matewe, aja kita salah pahami. Iya. Iya tu takziah, tania untuk tau matewe, tapi untuk idi tau tuoe, bara sarekkoammengngi engka ke siparengngerangi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Terus untuk tau matewe aga nasa, sininna decengngi pigau wennie. Semua pahala yang kita dapatkan malam ini, semua pahala yang Allah berikan pada malam ini untuk kita semua, automatically. Apa ya? Bahasa Inggris. Secara otomatis, Pak Ibu, diniatkan atau tidak, apalagi niakangi. Iya. Masya Allah, tetap patoi appalanna lokko ri almarhum. Jadi takziah itu untuk kita ini orang hidup. Tania untuk tau matewe. Tapi semua pahala yang kita dapatkan pada malam ini, diniatkan atau tidak, apalagi kalau sudah diniatkan, maka tetap patoi appalanna lokko ri almarhum, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, sampai mapparengngerang apa ndak deh. Ya, ko lisuki matu, ya, pale ko engka bombeta. Pura kisi salah-salah, lisuki matu. Mattasia, lo memang nakikatto bolana. Ayo. Iya, apa tu? Iya, je. Aji Naimang. Contoh, contoh, contoh. Contoh. Oke. Pura kano bi maccarama, Puang, jadi ampai kusseng sana. Okko ka bolana Ibu Hajja Naimang. Dia? Dia? Eh? Iya, tapi Haji Naimang tomatanna? Haji, oh, Haji Mani. Oh, Haji Maniang, oh iya, Haji Maniang. Tasala ka. Tasala mesti. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni aku je, iya je, Haji Maniang e. Contoh. Magi je, weh, to sadampa-dampa nggak besti, mate kamaki baca sama dia. La yadkhulul jannah, tidak akan masuk surga. Baru-baru ke je mangkalingai cara manu sas besti e. De nawedding tama ki suruga, ya ko engka bombeta ni salaina to mate. Weh, lisu kali tu, kali tu, kali tu, ko dewa dampai, ko dewa dampai. Wuh, pada ngolong. Iya, ko pura naki melo melo dampa bunda na de dampengki alena mani pun rusak ko pun ta. Di? Ibu. Jadi, ko pura ki matasi matuluk ya. Iya. Melo dampa memang ni. Maaf, maaf, apa jadi melo kisi bombe, apa je pasti bombe, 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 aga. Hei. Hei. Aga. Oh, de, de, makkutana. Iya, apa je pasti bombe, bombe ki magai. Iya. La yadkhulul jannah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak akan masuk surga. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, 10 mani menit. De'pa je ku melo paja, akkadaka 10 mani menit. Sesuai dengan perjanjian, tette sera paja, ke 10 mani menit. Jadi yang pertama, tabe tisingkat ni, aja na tomita. Yang pertama, tajang alena tomatoatta, almarhumah Sunre, dan tomatoatta mana, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, adalah doa. Yang kedua adalah sedekah. Masya Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Perintahnya Allah itu bersedekah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaah masjid Mukhlisin, berinfaklah," kata Allah, "bersedekahlah," kata Allah, "sebelum engkau meninggal dunia." Masya Allah. Ayo. Ayo. Assidekka memang. Apa yang aku berikan, kata Allah, "wa mimma razaqnakum min qabl." Apa yang aku pernah, rezeki yang aku pernah berikan kepadamu, kata Allah, infakkan memang ni. Iya. Berinfaklah, kata Allah. Ampai biasa ko tolo masigi, apalagi ko sejumai, apalagi ramalangi laba, Masya Allah. Pak Haji, engke untuk almarhum, almarhum. Barang siapa yang mensedekahkan orang tuanya yang sudah meninggal, keluarganya yang sudah meninggal, disebut namanya atau tidak, maka insya Allah tatteppai appalanna ko ri alena almarhum, almarhum. Ya. Makanya berinfaklah dengan tidak mengurangi pahala siapa yang bersedekah. Ya. Tasagamai makkeda sedekkangngi tomatoae, wo, de gaga no kapang idi lolongeng appalang. Tettaki lolongeng appalang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Rio paga, rio paga tomatoae. Masya Allah. Iyo, ni alena almarhumah Sunre tomatoae, Masya Allah, rio paga we. Malaika. Mapa je nakua je kasiloanna je kiburuku, nasidekkangngi anata okko barugae. Nasidekkangngi anata iwenniwi. Karena insya Allah tabe, iya ko puraki matasia matu, engka tu matu jalangkote bage-bage. Iya memang. Deh. Iya. Itu artinya keluarganya almarhumah melo massidekka lo terima. Setiap pianre iyaro gagae, motoki matu massempajang tahajud. Motoki massempajang subuh, engka mopi energina panadae okko ri watakkale. Onde-ondewi. Nasaba onde-onde jelo. Iya ko pura yanre engka mopi ko ri watakkalewe, mancaji jukui, mancaji darai. Setiap kita berbuat baik, tattappa toi appalanna lokko ri alena almarhum. Alhamdulillah. Makanya saya selalu sampaikan, Bunda, tabe. Iya ko tolo matasia bawamoki kompe-kompe. Kuparingngerangi toi tabe iyaro to melo matasia makkeda iya ko pura takira-kira 50 tau, 100 tau melo hadir, makkibbuakki beppa 200. Untuk agi ro 100, tapabokongi rewa tau. Nalengngi bali bolana, nalengngi anakna, nalengngi lakkainna, nanrei, berbuat baik, insya Allah. Tattappa toi appalanna, diniatkan atau tidak, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Ayo. Iya. Kemana mau kompe-kompe apa? Oh iya, oh iya, makan jalan itu kota satu. Iya, pede napita. Iya, oh, sujadang. Iya. Jadi, biasa makkeda te Columbus, Columbus, wah, iya, de'na nalaku tu makkukue. Iya, ko iya de'na. Justru, tabe, boko ki rewa. Iya, apa? Makanya tabe punna sare. Iya, ko 100 takira-kira hadir. Takibuai je 300 ko mampu moki. Tapabokongi rewa tau. Tabe, tabe, tabe. Tatambai, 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 tatambai. Masya Allah. Nalengngi bali bolana, nalengngi anakna. Wih, kasih, Masya Allah. Setiap siapa yang makan itu, maka di setiap itu pula almarhumah mendapatkan pahala. Alhamdulillah. Masya Allah. Moto si massempajang tahajud matu, boh. Pahalanya terus mengalir kepada almarhumah. Weh, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, Nak. Nala deceng mega nappa nada mupasang. Yudi? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi, tabe, bersedekahlah, bersedekahlah. Apa kata Allah? Nanti ketika engkau meninggal dunia, makkeda Puang Allah Ta'ala, Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Orang yang meninggal dunia, kata Allah, akan bermohon kepadaku, "Ya Allah, eh Puang, palisuka Puang cinampa mua. Patuoka cinampa mua, Puang. Fa asaddaqa, melokko maga, melokka massidekka." Tapi Pak, orang yang meninggal dunia akan bermohon kepada Allah dihidupkan kembali oleh Allah. Melo mi maga, melo mi massidekka. Magi? Karena pahala pertama yang akan diperlihatkan oleh Allah nanti di alam kubur adalah appalanna sidekkai, Pak Ibu sidang jamaah. Nappa naki masassakkale. Jangankan biyaumil qiyamah. Okko mopi kiburue masassakkale. Wah, weh. Napa pale appalanna dui Pattimurae kasi pame. Tase masuk di Pattimura. Dui sisebbu. Iya, dui bangku. Napa palisuka, palisuka cinampa mua kasi pame. Nampa ka melo massidekka 100.000, makkeda malaikae. Nappa ki melo lisu, kapang je pale appalanna dui 2.000, Puang. Malaika, podangngi Puang Allah Ta'ala, patuoka kasi cinampa mua, hidupkan saya, wahai malaikat. Makkeda malaika, "He, pappisanni manenna. Ri wettummu tuo liwa topa nennakamu, mate ko liwa to nennakmu." Makkunrai memang. Nih, Udi. Makanya tadi berinfaklah. Di, ya kalau ki masigi ya Bunda, tapi bawa muki duit tak becok. Di, opa, opa, bawa muki duit becok. Istiqamah 2.000, Pak, alhamdulillah. Karena nanti, jangankan setelah hari kiamat, okkoni kiburu, nappaki masassakkale. Na iya tona je idi umma selleng, iya ko melo ki lo masigi e tuli pilero di kami nak biccu e di padi. Di? Ya, di? Engka sidi biccu ipilei si kami nama kaluju e tappana kama koro. Iya, iya, maja tappana tuli tu ibalo masigi e, Pak. Iya ko matto mopi alengngi appoe. Appo engka di matto na. Ampai kasi ko nabuka celengangnge Pu Imang, wih, kalau manganna kasi na diki-diki. Apana narampui sope. Masya Allah. Di, Pak, di? Apa? Apa? Tapi, Pak, kira mapparingerrang, kira-kira ko engka duita 100.000, engka to duita 50.000, engka to duita 20.000, takkacilla di 2.000 ya ko kantotta kira-kira lalo celengangnge ko elota, dui kege tapattama. Ya? Iya. Dui kege tapattama, Ibu? Dui kege tapattama. De apa gaga dui 5.000 berarti de gaga. 100, 50, 20, sibawa 2.000. 2.000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 meli pattama, sawi mapatta pakitai lisu. Kama, kama kurba. Iya ko 50.000, Bu. Ibu di? Kau natuju si minyak 2 kilo. 47.000. 20.000 makkeda pappelo, natuju pelo surya itu, Ustaz. Ustaz, 23 hargana pelo surya biccu, tambai mani 3.000. Ini ada sudah. Tamai 2.000. Alhamdulillah ya, kuangka 2.000. Di, budi? Ih, daripada de gaga. Tapi syukur samana mappattama dui 2.000 pura massempajang. Wih, no bisi bestinna. Besti. Napasipulung maneng si bestinna. Di, de to gaga ko Masjid Mukhlisin. De to gaga. Iya tu makkunrai ko pura massempajang. Besti. Nappa iya tu makkunrai iya ko heboh ni curitanna, lenya tu saddanna, Pak, lenya saddanna. Jadi ko sipulungi makkunrai nangka mopa saddanna berarti depa naheba itu curita. Tapi iya ko sibicini, Iya ko heboh, iya ko lenya ni saddanna berarti heboh itu. Aslinna itu. Tapi ko engka mopi saddanna de' pa na heba. Di, cocok ni. Iya. Mengaku je tu pun, maksudnya je mengaku. Nah, anu pura survei je iya gage, ampai pudangi. Apa emosi yang jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tette aserani, Pak. Tapi deh, sesuai dengan perjanjian. Oke. Akan jati dituda-tuda. Jadi tabe, dua natajang alena almarhumah. Wijanna almarhumah yang pertama adalah doa. Tello doangangi matteru tu matoa. Tello doangangi to mateta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Liwa pihak kanja'na ko tetep puasana. Iya. Eh Puang, addampeng kasi dosana, silessurekku tetep puasana. Karena kenapa? Perangko khusus. Nah, kare tu panritae. Lettu iya ko de'na teppu asenna, tapi liwa pihak siga'na lettu iya ko teppu asenna. Iteppu asenna sibawa tomatoanna. Iya, di? Iya, tateppu. Almarhumah Isunre binti La Malle. Al-Fatihah. Oh, ekspres. Tidak disebut namanya juga sampai. Tapi iya ko iteppu asenna dengan lengkap bintinya, Masya Allah. Perangko khusus, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua adalah sedekah. Iya, deh, asidekah ki. Asidekah ki. Nasaba magi, orang yang bersedekah saja menyesal nanti di hadapan Allah. Tau massidekkai lagi masessekale ko yolona Puang Allah Ta'ala. Jangankan biyaumil qiyamah, ko mopi kiburu masessekale ni, Puang. Wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Patuga kasi Puang cinampa Puang. Meloka massidekka. Tapi ternyata tidak ada lagi kesempatan yang Allah berikan. Oleh karenanya, tabe, rezeki yang Allah berikan ke kita, tabe, tassidekkangi. Di, yuk, tassidekkangi. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja nak makkutana maka ditambahi pidato deh. Yang jelas melo nappaja. Iya, sesuai dengan perjanjian. Masa makkaraka? Di, udah? Iya, sesuai dengan, engka gawa jalangkote? Engka jalangkote? Aha, tabe. Taparessa itu jalangkote, Bunda Besti. Iya, iya, ko makaddo ni itu jalangkote, makko tu kadona na biti ko makko. Jadi, tabe. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tabe, wallupaiwi. Ada kamera di depan kita, insya Allah. Iya, kurang mana kita isoro tonna Bunda Besti. Kurang mana kita isoro, Pak. Deh, tadi, insya Allah 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, 50 tahun yang akan datang. Takziah kita pada malam ini, almarhumah Isunre binti La Malle, masih bisa disaksikan oleh anak cucu kita nanti di masa yang akan datang. Kenapa? Takziah kita malam ini didokumentasikan oleh channel Nukman Besti. Masya Allah. Ayo, Bu. Biasa mau ki menonton YouTube? Oh ya, tabe deh. Oh, Pak. Kemana mau Android tadi, Pak? Tadi itu HP center gitu. Ya, tabe, Pak, deh. Iya, ko isera-isera kita buka HP ta, buka YouTube. Jangan lupa ketik Nukman Besti. Iya, itu nama channel saya, Bunda. Di, apa? Itu nama channel saya, Pak. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker, Besti, subreker. Iya, subscribe maksud. Di Nukman Besti. Di, maccule-cule Facebook i. Wah, inro, engka tuji kapang Facebook na Nukman Besti, engka Nukman Besti. Iya, di Facebook Pro Besti. Iya, sudah monet Besti, sudah monet. Iya. Pokoknya dodolnya sudah ada Besti, dolarnya sudah ada. Sombong juga Nukman Besti. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Instagramnya Nukman Besti, TikToknya juga Nukman Besti. Iya, tapi tania joget-joget Bunda Besti. Macceramah mi okko tu. Iya. TikTok, FB, YouTube, semuanya Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Iya. Dan subrek. Mudah-mudahan insya Allah yang mensubscribe channel Nukman Besti senantiasa diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Makkoni ro kapang ada seperang-erang apa Ibu? Terakhir, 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 terakhir. Iya. Sebelum masuk ka onna ko bolai, kebetulan engka konter, konter, sama konter, konter, konter. Iya, anu HP? Iya. Kebetulan servis HP, mabbalu pulsa toi. Setiap melo ka massu iya, ko naita ka massuruba makkutane. "Eh, Pak Ustaz, melo si kelo kenro tu?" Kebetulan elo bolai kasiro na kontra ro. Ah, ka, oh, melo kan lo anu na mata sia. Okko baruga. Wah, to mattaja-taja tu pale beppa. Maka kau iya aja dulu. De kuburangi, kuburangi, aku terakhir nih, Pak. Iya aja jolo na, aja jolo na. Napakku ya matasia ko baruga iya. Iya, ini yang pertama kalinya saya tasia di baruga. Isse kara to masekke gato ko to mabessa lah. De kuburangi, kuburangi. Kuburangi. Aja jolo mattaja, aja jolo mattaja. Isse kara to masekke gato baruga to mabessa lah. Iya. Maksud saya tabe, iya ku engka pale alhamdulillah. Iya, iya pale iya ko de gaga tabe, de na marigaga melo tulung atau usahakan laloi. Bapak Ibu sidang jamaah tabe peta. Ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Makoni ro kapang wale seperang-erang Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Marilah kita berdoa, ilo doang alena tomatoatta almarhumah Isunre binti Malle. Insyaallah, muare kasi dolongan nangka addampeng sininna dosa-dosana ko Puang Allah Taala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Isunre binti Malle. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Isunre binti Malle, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu'e makkotoparo marojae, Puang. Puang, tapaloangeng kasi kuburu'na almarhumah Isunre, ya Allah. Tapabelai pole ko passessana kuburu'ta, ya Allah. Tapancaji kasi kuburu'na raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, liwe' tu kasi batena mappoji wija-wijanna ko ri alena almarhum, ya Allah. Tapi liwe' pi tapojinna Puang, lele di tolori pammaseta alena almarhumah. Puang, tabimbing wija-wijanna, ana' eppona almarhumah, ya Allah. Tapancaji wija-wijanna, wija-wija yang soleh dan soleha, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Iya, Kak. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.